been here 4 months sailing my Moth and just training and trying to get fit for next year's regattas. The most important thing about choosing La Scala is there are moths here, and the club really want us to come, and they've made it really simple, really easy for us to come. They welcomed us. When we get in trouble, they come and get us. And of course the weather. It's nearly impossible to sail in the UK in December and January. But here we've had 15 or 16 degrees in the winter, sometimes cold, but basically the weather and the good wind conditions. And right now it's very consistent. In March we have proper thermal winds, and it just keeps every day producing great sailing. Et je suis là pour m'entraîner sur le Moth pendant l'hiver. Et en fait, on a un club qui nous accueille et qui met tout à notre disposition pour nous accueillir pour ce camp d'hiver. Really nice thing about La Scala is it's a town with really real people going about their business, and most of the bars and restaurants are open, or a lot of them. So it's a nice town with normal people, so we can just enjoy that. Parce que comme je vous l'ai dit avant, l'accueil il est juste exceptionnel ici. 2, ce sont les conditions de navigation, où tous les jours on peut naviguer, que ce soit en wing, en Moth, donc les conditions de navigation. Et 3, la qualité de vie, parce que notamment l'hiver, il n'y a pas énormément de monde, donc ce qui fait qu'on peut aller au restaurant, on peut profiter, on a un rythme de vie qui est un peu plus calme, et pourtant c'est comme si c'était le printemps en France avec un temps très clément, donc une très belle qualité de vie.